Athang ishi pastor na hānghaira, ithumva shimkhur sāhaoda, kala shimkhur masāranglaga, cha youth union li, amei phā, amei phāda chang, ishi pastor hi katongana amei phāda, ameilāk kaji katongawui vang, chang, ameilāk ko. Da, Varewui ministry li passionate sālāk kahai, seihā sālāk kahai, genuine sālāk kahaiya Varewui rao akha, mathālāk eina tamkhuilaga, doctorate kuphailaga, PhD kuphailaga, church li pastor sākhavai vangda, ani bek ni seihā sālaga, awui khare pastor ministry, awui fresh sāmeikap kaji yang seihā, ishi Shirui Baptist Church na samphangda khalei hi sokmina de, sokmida khuilāksa kaji hi, chi hāngngai, chang, chi hāngngai. Okay. Topic chi mathāranglaga, ithum akhamang ngathor Good Friday wui service leiki jihaoda, aramma Lord's Supper la khuira, chi ngasunser haoda, ngasunserlaga, aja Passion Week wui timeline, ithumna chonnang Palm Sunday na phoklaga, Jishu Khristana Palm Sunday zimiksho, Jerusalem li zang, Monday li hi sā, Tuesday li hi sāya, Wednesday li hi sāya, Thursday li hi sāya kaji, chiwui line, awui routine chi yangserlaga, Bible kathemnaobingna, Vareshibingna ithum aja zimiksho hi Maundy Thursday da hoi. Chang, Maundy Thursday da hoi. Aja zimiksho hi mataimeikap kaji otsak khani ithumna phaningching kaji chi, Jishu Khristana, Akhava china, Varivara china, awui tekhamatei, awui ngam, awui title, ana Akhavana kaji katonga malaiser hailaga, nemmeikap kaji araonao sāda, awui sākhangathabingli aphei pheokhami zimiksho. Ithumwui context li aphei pheokhami chi khida, da ithum mang masālāk eina makhuimana, khiwuivang eina shongfa khamathāli, garina zatda lei, shoksangda lei, pheohapsangda lei, hili aphei pheokhami ithum mangva sakna kahai maningmana. Jishuwui atamli siwuk apamli, situimang kaji apam chili pheihop mangavāla, sandal nao sanglaga, aphei hina khamakhao thuikhanam apam saikorali khanaiya phasā partna wo, makhaomeikap kaji phasā partna da khuida khaleiya aphei hi Jishu Khristana chiwui level tālaga sākhangathabingli pheokhami. I kharā hiva nathumli mungkhavai vang, kasokhavai vang, iwui ningkachāng, ili otram ngathakhavai vang kharā maningma ko, nathumli otram ngathamige, chiwuivang kharāna kaji hi tuimang eina maningla, otsak eina sākachithei zimiksho. Kakhaneli athang ngaira ithum, aramma churuk khuira, Prohowui phākazā zat. Akhama zimiksho, ana phungkida khaleiya, awui asā, awui ashee, hina ithumwui vang khi sāmikhala kajiwui khararchan chi otsak eina sākachithei, kaji hi aja zimiksho sāi. Mikumowui ning eina phaningakha, Jishu Khristawui mirinli mikumo akha sāda rāokthuilaga, zingkum 33 tangkhai rāokthuilaga, awui mirinli chotmeikap kaji, khanangmeikap kaji, sifilmeikap kaji, shepshi tuli hāngakha, ya, lonely sānai chang. Da. Lonely sāmeikap kaji zimiksho hi aja de. Khiwuivang eina, Jishu Khristali ali yorzāda khalei, ali shaothathaolu da hāngda khalei, ali sāthathaolu da hāngda khalei, ali maishikhavai vang plan sāda khalei katonga chi, Varivarali makathei miyurbingna maningmana wo. Awui miyurbing ana ngatamkhuige da rāda khaleibing china ali pheiphatda khaleina wo. Ali kaikhavai, ali maishikhavai vang kasāna wo. I pastor zingkum 9 sāi, Zingtozeli. Chang, church member bing mi, ishi Zingtoze Baptist Church hi khaung 32, South, East, West, North peiser. Chieina athum miyur michat peihaoda phap katā, chakhanā ngateingarokser haoda, athumna ili machāla hāngkharai thāda kasā chi tākhalei. Kha church member bingna ili phap matāla, ili khamatui, ili zakshida kasā chi pheomishap chi ko, khangshap chi ko. Kala ili nganaimeikapta ot sāungda khaleiya deacon bing, ina ngathor ngazin seihā sāungda khaleiya, kameo baksham shokli seihā pangparlaga seihā sāungda khaleiya, kakazābingli vālaga seihā sāungda khaleiya, yaokhoma i wuklung katonga katheiya deacon bing hina ili pheiphatakha, ili kaikhavai vang sākha, ili maishikhavai vang sākha, chipa chiva chotna jileiya. Chotna jide. Ta Jishu Khrista hi ana ngatamkhuige, ana phākhuige da rāda khaleiya, awui mibingpana ali deny sākahai, ali khalankahai. One, chimang maningla, Zingkum 3 tangkhai, mangapaklākla, kongli pamlala, kaphungli kālala, katongali ngayurpi ngayurpamda zatda khaleiya sākhangathabing, awui machitmeikap kaja, Jishuna awui wuklung katonga sākhailaga, i hiwui vang kharā kho, ina sāki kaji kho da plan hāngserser kahaiya sākhangathabing eina tangda, chiwui ngachai chili nganaimeikap kaja Peter, Jishu Khristawui right hand kathā, assistant pastor kathā, ithum ngai dang chang Peter na, "O, i matheimana, i ali mathāmana," da khalanda kathumshi kaji. Awui nganaimeikap kajibing, awui mibingna ali yorzāhaira, yangkashi pamla horsanghaira, awui nganaimeikap sākhangathabingna ali nothāserhaira. Mikumo akha sāda, Jishu Khristawui vangva aja ngayā hiva sifumeikap kaji, khanangmeikap kaji zimiksho da. Bible, Matthew, Mark, Luke, John mati hili pālaga Jishu Khristana Monday thonghon hi sāya, Tuesday thonghon hi sāya kaji zangsera. Chang, zangsera. Kha Thursday thonghon hi sāya kaji mazangmana. Chang, athum hāngda mashoilākla, sorry, Wednesday na Thursday. Chang, Wednesday thonghon hi awui activities hili vāya, hili tamsāya kajila mazanglākmana. Kha Bible naobing hāngda, mikumo akha sāhaoda, ana Friday thonghon, Thursday ngayāwui eina haophoklaga Friday vāshungda ana phungda khalei saikora chi machukvālaga, ala ningchot haoda, ngashei haoda, Wednesday thonghon hi kalikha mavālākla, awui sākhangathabingli longpongda ngasāmkhuilaga, ngayurpamlaga, khararchan kasā zimikshona, kala avāvali vālaga seihā sākhui zimikshona da hāngda. Aja ngayā hi, ishāvā Proho Jishu Khristawui vangva chikathā zimikshona. Ithum mangāshong event chi akhama ngathor Good Friday service li ithum teomeikha chi yangkhavai sāsa. Aja ishiwui camp hiwui theme hi, ili latunglu kaji hili pheisin sālaga ithum kathum thang hili machukngarumkhavai sāra. Ili latunglu. Varivarana Jeremiah marānli shichinlaga Israelnaobingli kahāng atuina. Chang, Varivarana Jeremiah marānli shichinlaga Israelnaobingli hāngkhangasak atuina. Ithumna hāngda khaleiya tuipam, tuipong, ili latunglu, return to me, da hāngda khalei chi, return to me, O Israel. Israel, ili latunglu da hāngda tuiyār hi, hāngda khalei tuipam hi, kachiwuina kharā khala, kathā khala kajiwui background aring yāma chi teomeikha ithum chi yangkhavai sāsa. Jeremiah kaho, chang, Jeremiah kaho, pāngmon shimkhurli pharākasanga, nganuizon eina leikasā chili Varivarana ali rākapangkhuilaga Israelli awui akhon sāda shikachinna wo. Chang, shikachinna wo. Atam chi yanglaga, Jeremiahli Varivarana rāhokakhui atam chitharan, Israel hi kachikathāwui condition li leisākhala jiakha, Israel hi, Israelwui manglārin, Israelwui yaruirin, Israelwui acham aram, Israelwui manglārin saikora hi, chang, mashong ngacheilaga, shimānhaokida, shimānda machiram chi, shimānhaokida khalei atam chili, chang, atam chili, Varivarana Jeremiahli rākapangkhuina wo. Chieina Jeremiahna khanganuila nganuisāhaoda, "Oi, Varivara, i masātheimara, i masātheimara, ina khipāda?" Da chang, da chiwui, chapter 1 chili pākha Varivarana, Jeremiah, na mapharāranglakha, nashāva naobing mavaiphumranglakha, nali okathuili rāokthuingasakra, Israel longli pharāsangngasakra, kala Israelwui, or Judahwui, marān sāngasakra, chi ina plan sāpingngaisā kajina. Da chang, plan sāpingngaisā kajina da ithumna, Jeremiah 1 wui, 1 to 10 li pākha, chang, 1 to 10 li pākha ithumna chi, ithumna shitkasangbingli, ithumna chi encourage sāsāda, i okathuili kharā hiva, aremma eina kharā maning kho, accident maning kho, Varivarana ngarānpingngaisā kho kaji hānglaga chi Jeremiahlila china convince sālaga, ali hokakhuiwui, chapter 1 li ithumna chi pākha samphangra. Chapter 2 ta china, Jeremiahli hokakhuihaiwui thili, Varivarana Jeremiahli shichinlaga Israelnaobingli hāngkhangasak atui. O Israelnaobing, nashāvā ngarābingwui ili leikashi chi chang, nashāva ngarābingna ili rikachang chi chang, leishingaroklāk eina, yaron ngalā, lungchān shilāk eina leishi khongkhada, leishisāda. Mathāmala, nashāvā, nashāwui ngarābing chi, ili leishilāk eina, iwui kahāng nganālāk eina okthui kasā. Laga, kathāda nathumna iwui eina yamthuikahai khala? Chang, kathāda nathumlina, nathum kathāda iwui eina yamthuikahai khala? Nashāwo ngarābing chili ina hokhuilaga lamhāngli zingkum 400, zangserlaga okathuili, khi do, ngalei matumeikap kaji, thingnā rahā makharmeikap kaji apam chili zingkum hangmati zangserlaga, khikha mavātngasaklākla ina phāwuimi, ina nganaomi, ina ngākmi, ina mayonmi. Zingkum hangmati lamhāngli thānhailaga, thānkahaiwui thili ina okathuili ngalei tumeikap kaji apam Canaanli chi pamhai. Nashāvā ngarāna, nashā āwo āyi ngarāna, iwui eina khi zakkashi theihaoda, nathumli ina khi vātmihaoda, nathumli ina khi masāmithumda, nathum iwui eina mai ngareithuikahai khala, da chapter 2 chili pākha, Varivarana Israelnaobingli khangahān question samphangra. Yang, ina hi information vang teomei khang, naongarābing, youth bing nalo. Bible li pākha, ithumna shāchinga. Yang, ithumna shāchinga. Kha Bible li pākha, Israelnaobing chi Egypt wui eina shoklaga Canaan vākazang zingkum hangmati. Transmission lāk jide. Nana theitheila chi. Transmission lākmakho. Pheihom machine lākmakho. Athumwui sandal, athumna tongda khalei sandal chi kachat mangmamli chi. Athumwui sari chi pārkahai mangmamli chi. Athumwui phei chi workahai, ngashekahai mangmamli chi. Zingkum Egypt thong hon, zingkum matida leisāpa chi, chiwui eina lamhāngli zatmaman, zatmamanlaga, zingkum shat chiko tharā, magada haksāmaman, haksāmanlaga, ana ngavaida khalei sari chi haksāmaman chi. Awui sandal size haksāmaman chi, laga makai chi. Chang, okathuili chithā maingaila. Okathuili khi showroom-li chithā dress vāda 40 years sanglaga makakmana kaji, mapārmana kaji ngavāla. Varivarawui showroom-li chithā ngavā jila. Israelnaobingli i Varivarana, ina masāpai maleimako. Nathum avā khoda nathumli theikhavai vangda sāmi jila ya. Ngathor phazā rānhaira jiakha, akhama ishi kayākha zangni khala matheimana, mi shākathum zangni, shākathum zangni khala campli. Shepa thumrā hangmatina, malang sālāk eina mangsāmda, pheolaga phāwuira de. Kathum thang kakupli shepabingva chothaira jide. Israelnaobing approximately mi lakh tharāda shini. Chang, Israelnaobing approximately mi lakh tharāda shini chili, ngathor phazā rānhaira jiakha Varivarana, kazingram eina fresh eina, chang, fresh eina bake sālaga, oven eina bake sālaga, choda mi. Ngazin rāhaira jiakha vānao chihora. The 40 years, sāda phāwui jide ya. Mangang jide ya, maling, athum malingsangdei, mayaosangdei. Thāda Varivarana kazingram eina ready made bake sālaga home delivery sāmi jide. Da sāda nathumli na nganaorāmiya. Yangkashimna rārakha, Israelnaobing sāngnada raosāda khulaila masingthei, khulaila masemtheimada, kha da rākaoli khala matheikha, Varivarana kazingram eina theitāmi, yangkashibingwui sukugari sākhaimi. I mashāna ngararmilakhava, ina rairuisaklakhava. Laga nathumli ina chākha sāda nathumli phāwuimi, nganaomi, ngākmi, mayonmilaga, nathum khiwuivang eina iwui eina mai ngareithuikahai khala Israel. Iwuili nathumna khi khanchu mangao khala, da Varivarana Jeremiahli shinlaga sāda ngahān hoji. Chieina 3li tākha, chapter 3li tākha, chang, chili Varivarana mathālāk eina, morei sāna sengsenglala ana, mathālāk eina group khani mi kathum. Israelwui society li, Israel yur kaji hili mataimeikap kaji mi kathum leiya. Chiya khare sāda awunga. Awunga hiva Varivarawui mayuk sāda, Varivarawui mayuk sāda, Varivarana Israelnaobing kathāda mayonmiru do, kathāda yangmiru do, kathāda phāwuimiru do kajiwui Varivarawui representative na. Chang, chieina awunga sāda Varivarawui mayuk sāda chipamda khaleiya Israelwui awungabing hi, athumbing hi, ili matheithuwa, mashun makhui masāthuwa, mi mayanghaowa, rimai vāhaobingli chipathaowa, pheisā khaleibingli ngathuihaowa, kashāng khareibingli ngashithuihao, kachāngbingli mayangsangmithu. Da Israelwui alungli kashāngbingna shāngngai shānghao, pangshap khaleibingna leikhangai leihao, khangazanbingna ngazanngai ngazanhaowa. Laga chi phāsangkhavai vang awungabingna khikhala masāthuwa. Athum ina chipamkahai pamkhong chili chipam pamlaga, pangshap singlaga athum fail sāhaowa. Da ana, Varivarana awungabingli, ngalei khamungbingli pāng chichilaga hānga. Number 1 li. Number 2 li, priest, Varivarawui khorumshimli, sharbahor singda khaleiya pāngmonbing, nathum Varivarawui mangāli zakshilāk kahaiya morei sāhaira jida chi. Morei sāhaira. Varivarawui tharkhamatheng tengkot nathumna sāmakhaohaira. Varivarawui vang khuirāda khalei sharuk chi nathumna ngapon zāthuihaira. Ngapon shaithuihaira. Varivarawui mangāli, Varivarali mavāshunglaga, Varivarali matikatranglakha, sākhamathā nathumna shaithuihaira. Chang, nathumli Varivarana mapenthur kho, kaji chi pāngmonbingli hānga. Kakathumali, ithumwui miyur chi, group chi, thāna chi pākhala jiakha marān. Varivarā eina Israelwui alungli nganinglaga, Varivarāna khamatuiya tui chi, Varivarāna kahāng tui chi khuilaga mibingli pāsāki kaji. Chang, marānbing hi, Varivarāna khi hānglo jikhala chi hāngra, chi ana nganāra laga Israelbingli kahāngna wo. Marānbing khangachāna athum tui mangamne. Except Varewui message chi. Chieina chi, Varivarāna hānglo tui chi, Varivarāna hānglo tui chi khuilaga hāngki kajina wo. Kha Israelwui marānbing hi, Varivarāwui tui manganāthumane. Varivarāna, hey, awungmali hānglo, Israelbingli hānglo, nathumwui morei ningkateida hānglo, ram penthur kho, chang, rāra lei kho da hānglo jiakha, chi hāngakha awungmana athumli mapenki jihao, mibingna athumli yangkhring jihao, chieina mibingna nganākhangai tui. Khingdamna Israelbing, nathumli Varivarāna yanglākda leiye, Israel arla shāngsangphare, Judah arla shāngsangphare, chingri haiphare, mayāsangphare da mibingna nganākhangai tui mang hānglaga Varivarāwui tui chi ignore sāthuihaowe. Hibing hili hānglo, hibing hi ina chipamda khalei pamkhong, ina chipamda khalei pam chi, pāngmonwui, marānwui pamkhong chi shichinlaga, athum Varivarāwui vang mamatuithuiroi da ashi kathumli particular sālāk eina hāngda lei. Ngalei khamungabing, pāngmonbing, kala marānbing. Chi hāngngailakha azingli pātākha, chapter 3 wui azing chili pātākha, okathuili yanglu, yangvāyangserlu, khipāshi yurna Varivarā ngacheikahai leikhala? Khanāmilu hi. Khipāshi yurna athumna khorumda khalei Varivarā chi nothāhailaga, khangatei Varivarāli khorumthuikahai da theihaila? Baalli khorumkasā, chang, Mardukli khorumkasā, Babylonbing, Assyrianbing, athumwui kamyao chili khorumhailaga, khipāli khorumli khangatei kamyao jihaoda ngacheikahai theingairala? Thing ngalungkuili khorumda khaleibing chi, athumwui achālakha eina awo yingrabingna khorumda khalei lungkui thing chili khorumchingda lei, manglā mazangmei jilala. Laga Israelna kharinga Varivarāli khorumrumlaga, kharinga Varivarāli nothāhailaga, lungkuili khorumthuikahai. Kachikathā miyur thotchan hi shokhaira, Israel ngahānyanglu, nathum phaningyanglu da Varivarāna Israelnaobingli chi ngahānda. Raopamwui eina khalāmihailaga, ngalei katuma okathui mathānakha chi ngalei chili chipamkahaibing khiwui vang eina rao sāluikahai khala? Nathum raopamli pamlaga nashāwo nashāyingrana, ya, Varivarā chotnahaira, khalāmi nathumli ningkhān ngasakmilu da khangakao vang, Varivarāna khalāmihailaga nathumli ningkhān eina okthuilu da okathui ngalei tumeikap kaji Canaanli chipamhailaga, nathum khiwui vang eina rao sāluikahai khala? Laga yo, khiwui vang ithum hi hiyākha ringshikahaila chang, khiwui vang iram hi hiyākha chāmhaila chang, kaji nathum makhān mahānmaida ngahānlu da Varivarāna chi kahāngda chi, chang, chi kahāngda. Laga chapter 3 wui akatang chili, chapter 3 wui akatang chili pākha, O Israel, na hiva shuikhangaruiya shanao thāhaira. Chang, gahara, hiva hina da mangavāla, thangya kachida mayarnao ngacheilaga, samkaphang samkaphangli ngayurpi, chikathā shanao thāthuihaira. Arui hāngda khalei hi, Israelli hāngda khalei hi, phasāwui shuikhangaruili kahāngna, manglāwui shuikhangaruili kahāngna. Chang, manglāwui shuikhangaruili kahāngna. Israelwui Varivarā, Yahweh, Jehovah, Jehovah kajipa chi, chipa chi maningla, samkaphang samkaphang kamyaoli khorum zatlaga nawui wuklung hi Varivarāwui vang da mavāthura, katongna samkhaohaira. Chang, na chi matheilikhala, kaji chi. Kala thāda shurui zatlaga na, nawui akachanga shimli, na khararwui shimli, mahanungtheithura na. Israel mahanungtheithura, kaji chi, chapter 3 akatangli chi hāngngaida lei. Laga 4 li pātākha, 4 li pātākha athang ithumna pākahai changkha, kha, chithā sāi chilala, nana chiyākha shurui sālala, nana chiyākha zakshai sālala, nana chiyākha makhaohai sālala, O Israel, nana Varivarā hiva lumashan katheiya Varivarā sāhaoda, Varivarā hiva lumashan katheiya Varivarā sāhaoda, nana mai ngareunglaga, nana pāngli singda khalei, nawui wuklungli zangda khalei, nawui amikli zangda khalei, nawui khanāli shāda khalei, khamakhaowa thuikhanā masaikora chi nothāhailaga, ili mai ngareungakha, Israel nali ina leishiluishitra kho, lumashanluishitra kho, yurbingwui vang na hi sokhami ngasāluishitra kho, kaji chi, Jeremiahna chi kahāngna. Chang, chi kahāngna. Okay. Arui hāngkahaiya background chi, arui ngayāva chimang, chimang sangkhavai sāsa. Arui Varivarāna Jeremiahli hānglaga Israelwui condition hāngda khalei hi, Israel mangwui condition thāka, Tangkhulwui condition thādo. Ishiwui shiruiwui condition mangamamli do. Chang, ngalei khamungabing, Varivarā matheithura, sāmakhao sāhaira. Varewui tui matuikharānabing, Varewui tui mamatuila mibingna nganāhai, nganāthuihaira. Pāngmonbing, Varewui kathara hanpham singda khaleibing, tengkot singda khaleibing, sāmakhaohaira, thangthangda sāmakhaohaira. Kaji hi Tangkhul ithumwui context li mangaruili do, machunāli do. Iram shiruiwui kapan rampan naram yanglaga, chingri haida leika, makangakda leika, khokkha sāda leika, kathāda lei do. Chang. Iramli, ithumna thuitheili, iram ramva hili, Nisha Ban Committee da mi 40, Action Committee da 40 leisāda. Ngaziplāk eina sing, zam khamang lapai, khali lapai katonga, iramva shongfapeili pamhaida, zam khamangbing, kahangbing, khalibing tukhuilaga, kuisam chapmilaga, zam bottle ngachānmilaga, parking chili, chang, bus kathā atam chang chili parking li shimānshoklaga chili shao shaoda, 40 shaoda, ngachina sāda. Zam kahang, zam khamang khali kasā chi pangda masāmada. Ara songasāhaira. China chi achakum ithum iram pashi consultation sā, consultation pamlaga da hi akshi sāsāna, revive sāsāna, church na ithum sāram sāsa, laa kashong khanala order na sāpai sāsa, law singna sāpai sāsa, khim sāpai thumna da hāng china. Yaronlabingna, wukhananglāk eina youth bingna kahāng tui chiya, ya, amei, awo, masāpaithura ra hi. Iramwuiva khi punishment ra, hangabingna chikha mangzā serthuida, yaoda chi. Hangabing thanthanda mangzā serhaida, ara zam khamang tukhuira jiakha, ngalei khamang tukhuiki kajina. China masāpaithura, chiwui vang hi masāmakahaina, da hāng jida. Chang, iram ramva context mang kahi, ishi shiruiwui context ngasāda leikhala. Chang, shiruiwui context ngasāda leikhala. I Shirui Baptist Church wui khararchan matheimana. Kha Tangkhul Church in general, kachungawui khararchan pākha, achālakha Vareshi haophok tharlakha. Chang, Vareshi haophok tharlakha ithumwui ishāwo, ishāyingrabing chi, Varivarāli rachanglāk eina kanda mashaophāmana jida. Chang, kanda mashaophāmana, church kākhangai chi, jida chi. Sālākda leira kho. Leishi khangarok chi, ngachonmi khangarok chi, khokkha kasā chi, leikashi chi. Vareli makhorumralo, kashamra kho jilala khorumra. Varewui tui mapālu jilala pāra da. Okathuiwui ayingli sākhailaga Vareli phākasā chi. Chikathā awo ayingarābingna, athumna seihā sāngai sāvang, athumna Vareli phāhai sāvang, aja shirui hi sokhami samphangda leida. Ara khanuithotbing, leikashi khanuithotbing, rāzangda khalei avābing, khararnaobing, iram shirui hi, iram shirui nungda khalei context hi kathāda lei do. Aja Jeremiahli Varivarāna rākaho tharan, Israelwui yaruipan manglārin chi mathang mathang, pheipan mangavāmada, shimphungrin, shimphung mangavāmada, shimphunga mangavāmada, mathang mathang, chithā khaida, kaida, iram shiruiwui mirinna sāda leila, khuipan man sāda leila, church na sāda leila, shimkhurna sāda leila, chithāda leiya jiakha, nana ngashanlaga, nana yanglaga, iramwui mirin hi hithālākda leiya, isālākda leiya, chilakha, atam hitharan, sākapai akhamang chiva, solution akhamang chiya, Varivarāli mai ngareng china. Varivarāli phākhaung china. Ithumna phainai sākahai, ithumna thākahai Varivarā, chili awui shiyan chikan, awui kahāng khanganā, ali leikashi, ali khokharum, kaji hi maningla, ithumwui ngalei, ithumwui society, ithumwui church kaji hi ngatangkhui khavai apong maleilākmana. Chang, apong maleilākma kho kaji hi, hi hāngngaiya. Chang, hi hāngngaiya. Bakshi Ground li Shirok concert sāda, chang, Shirui Lily Festival, Shirok concert sāda, o hili Shirok concert sāda, ngayā pung 9wui eina ngathor pung 2 vāshungda, kazing so sorolala, youth bing chi chowkila manganmimana, bench la mangavāmana, khayi chili kazing rolala, pung 6, pung 7, avābingna zang mathei, avabingna zanglaga naothanphungda vāyang pamchap jida, machot jida, masān jida, longpong mayā longpongda vaodai shap jida, mashapmana, sākhulo, once more, once more, machido, chilākta chang, chilākho, Hili Shirui miss kapangda, ngathor pung 8 kholākdala, 2 kholākdala ya, khipākha makatsamne, maningrakmane. Sunday ngathor church kālaga, pung 7 phoklaga, 8:30 kha lānghaikha, ojāna, pastor na message khamatui, pung 0.30 lānghaikha, sāngnai da, ningrak haode, pinghai haode. Chi, Tangkhul ithumwui Vareshi sāda wo, sāda wo. Ishi pastor lecture thānai tao, ava sāngda mamatuimane, kaji hina, akachang sāda lei wo. Rao sokhami maningchāng, khava chingri haingasakngai, shimkhur ringphāngasakngai, khokkha sāngasakngai, naongarā leikhamngasakngai, laga church li, seihā kasā hi, rao shimrā kapam hi, pung 0.30 pamhaikha, ningrak kahai, sān kahai, ithumwui Vareshi sāda kho shimrābing. Chikathā sāda lei kho. Bible tui hi kapāla mapāmane, kasingla masingmane. Chang, kapāla mapāmane, kasingla masingmane. Laga nao kazākha, ngayā bishi jiakha, khumkuili haithumva jiakha haimi ji. Maji do. Chiva shitsang jide, Bible haimikha nao hi chingri pi chiva shitsang ji. Laga hina, hili khayākha jang pāngai ji. Chikathāwui Vareshi, ithum mangasā lemla. Chang, mangasā lemla. Shimkhur rinlapai, khalattawui mirinlapai, katam kashilapai, khapan nampanlapai, society lapai, katonga angayung hi, main switch chi Varivarana wo. Hili ngasunla khala ningda, hili mashungla khala ningda, katonga jim shungpai jina wo. Hili shoihaire jiakha aphang hili ithumna kachungkha hotnalala, sātrailala, khapan lapai, society lapai, church lapai, kharing kharak lapai, shimkhur rinlapai, masāluipai jina wo. Chang, masāluipai kajina wo. Aja ithumna ringda khalei society chi sāda ringlākda lei kho. Iram Shiruila sāda ringda lei jiakha, nana ngashanunglaga nawui shimkhur chi, amei amā maphākhuila, ada chithāda lei jiakha, kaitāda lei jiakha, naongarāwui mirin yanglaga, nani preikhani relationship, khangshi khangshang yanglaga, ada ngayentāda lei jiakha, atam hi, chālāk kahaiya atam lāke, Varena hāngkhava, hāngda leipava, ili latunglo, ili latunglo. Nana sākahai, nana ili chipat kahai, nana iwui mangāli morei sākahai saikora chi, malaimihailaga, pheomihailaga, nathumli akashida sokhami mi, ngasāluishitra kho da hāngda lei. Atang ina kayāngkha church, Shirui Baptist Church wui kayāng, lungkuina pemhaire. Jubilee wui, hiwui Jubilee wui, hiwui Jubilee wui, hiwui, lungkuina pemhaire, centenary pemhaire. Zingkum 100 rarkahaiya Vareshi akha sāda, chākhawui manglā ringli ithum rarlaga, kahaolaga, manglā zanglaga, Vareli khorumdala, phādala, seihā sādala, church kādala, rao kumram singkali, lungsangdala kaji hi ithum ngahānmiya. Aja kathumthang hi, ithum saikora, kathumthang hi ithum saikora, ningyāng tongda atam milaga, hotnalaga, Vareli seihā sālaga, Vareli ngarailaga, rao sokhami chi, mayākakhui kayāng atam sālāksa, Vareli mai reikung atam sālāksa kaji hi, aruiya, rimeikapta nathum saikorali, shilāk eina hāngngaine, ithum saikorali Varena somiranu.